авылында яшәүсе Кускелден Мөнир Хаким улын ысын күңелдән 50 яшьлек юбилее менән кайнар котлайбыз. Һин дөньяла иң затлы, саваплы кешеләрнең береһелер. Без һине сикһез хөрмәт итәбез, ысын йөрәктән яратабыз. Гомер мизгелләренең матур байрамында корус тайныклы һаулык, курай моңындай озын гомер, муел сәскәһендәй ак бәхеттәр, ян тыныслыгы, барлык өмет хыялдарыңдың тормышка ашуын, исәнлек һаулыкта, балаларыңдың изгелеген күреп, уларга терәк таяныс булып, безне куандырып, кайгы хәсрәт күрмәй, озын-озак яшәүеңде теләйбез. 50 яшь ул ир уҙаман өсөн иң матур мәл, яшәр саҡтарың. Ҡеүәтләнеп алға ынтылған мәл, тура юлдан барған саптарың. Әсәй фатихаһы, сәләмәтлек, һинең менән булһын гел бергә. Именлектә, ғаилә бәхетендә, оҙаҡ яшә, йәшнә был ерҙә. 50 яшь ул ир уҙаман өсөн имәндәрҙәй ныҡлы мәлдәре, ҡартатай булып, ейәндәргә татыу яҙһын йәшәү йәмдәрен. Иң изге теләктәр менән тормош иптәшең, балаларың, ҡайның, ҡәйнәң һәм Кинйә Булатовтар, Буранбаевтар ғаиләләре. Хөрмәтле Мөнир Хаким улы, яҡындарығыҙҙың тәбрикләү сәләмен моңло йырға ҡушып тапшырабыҙ. Юбилейығыҙ менән тәбрик итеп, һеҙгә бәхетле көндәр, ныҡлы һаулыҡ, именлек теләп ҡалабыҙ. Һинең әсәйеңә, һиңә ғүмер бүләк иткәнгә, һиңә йәшәү биреп, мине хисле итеп, тормошомдо нурға